Sora ADC village এবং প্রজা বাহাদুর মলসম কামি, এটার মধ্যে যে জল জীবন মিশনের আন্ডারে একটা এই ওয়াটার, জলের ব্যবস্থা করা হয়েছে। 1 কোটি 19 লক্ষ টাকা এই প্রজেক্ট কস্ট। আমরা কোনোদিন কল্পনা করতে পারিনি এই দুর্গম এরিয়ার মধ্যে, ব্যাকওয়ার্ড এরিয়ার মধ্যে, এখানে নিচের লেয়ার জল নেই। এটা ছড়ার জলকে পিউরিফাই করে, ফিল্টারিং করে 81 পরিবারকে বিশুদ্ধ জল এখানে ব্যবস্থা করা হচ্ছে। আমি ধন্যবাদ জানাই আমাদের চিফ ইঞ্জিনিয়ার সাহেবকে, ডিডব্লিউএস ডিপার্টমেন্টকে। আগামী দিন আমাদের এখানে যে নুনাছড়া এবং হলদিয়া এবং কাঁকড়াছড়া, এখানে এমন প্রজেক্ট আরও দুটো অলরেডি কমপ্লিট হয়েছে। আগামী দিন কিছুদিনের মধ্যে আমরা এটা উদ্বোধন করতে যাচ্ছি। আমরা এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, যেদিন আমরা এডিসি এরিয়াকে ডেভেলপমেন্ট করতে পারবো, সেদিনেই এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করতে পারবো। এখন আপনারা দেখেছেন, আজকে মথার সঙ্গে আমাদের বিজেপি একই সঙ্গে এই দুজন মিনিস্টার আজকে ওরা শপথ গ্রহণ করেছে। আমি ধন্যবাদ জানাই আমাদের জনপ্রিয় এই ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রীজিকে এবং আমাদের এখানে মুখ্যমন্ত্রী যে অমিত শাহজিকে এবং আমাদের মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোরজিকে এই ঐতিহাসিক একটা সাক্ষী, 70-75 বছরের মধ্যে আমাদের জনজাতিকে পিছিয়ে যে সরকার এসেছে, আমাদের জনজাতিদের জন্য কোনো চিন্তা করেনি। আমাদের সরকার আসার পরে আজকে আপনারা দেখছেন, আপনারা মিডিয়ার মাধ্যমে বলতে চাই, এই নুনাছড়ার মতন জায়গার মধ্যে আমাদের সরকার আসার পরে আমরা এখন এই প্রজেক্টগুলি আমরা এই মানুষের জন্য আমরা এই বিকল্প করেছি। আগামী দিন এডিসি সরকার এবং আমাদের রাজ্য সরকার হাতে হাত মিলে, কাঁধে কাঁধ মিলে আমরা আরও তিপ্রাসার জন্য, আমাদের জনজাতিদের জন্য আমরা আরও আগে কাজ করব। আচ্ছা। আমাদের ভাবতে অবাক লাগে, আমাদের এখানে খুব কষ্ট লাগে, দেখলে খুব কষ্ট লাগে। ছড়ার জল খেতে ওরা, আজকে ওরা বিশুদ্ধ জল খাবে, খুব খুশি লাগে আজকে। ইঞ্জিনিয়ার সাহেবকে, যারা দিনরাত 24 ঘন্টা পরিশ্রম করেছে এই প্রজেক্টের জন্য, আমি ওদেরকে ধন্যবাদ জানাই। Obo 1 koti 19 lakh rang bai swnamjak DWS ni kaisa innovative project, twisani twi tisawi 15,000 gallon water kuchugo hatai tisawi aboni purify khaiwi teisa nogo nogo Har Ghar Ghar Jal, Jal Jeevan Mission ni aotai obo DWS o samungno charwi rwkha. Hingkhe oro Proja Bahadur ni 81 family tei Bisumuni para ni kisu family obo bai upokrito wngnai. Age twi kua khurui yong kwlaijak twisani twi nwnglai tongmani. Tini ni simi borok oro kaisa bisuddho paniyo jol, kaisa twi kwkhwrwng nwngnani sep mankha. Eka abo bai belai kheno lukurok bo kha tongthokjakha, chwngbo abono naimani. Bahai khe buini wansa amchai bai Tiprasa amchai hamkrai pherlai. Tamo bai chini hamkrai khe lerwi tong. Tamo bai chini amchai khe hamkrai khaijakya, twi manthokya, lama kwrwi, phirang kwrwi, rwng kwrwi, rang kwrwi wng. Abono no dakti dakti swnamdi himani. Haphangrok swnamyani bagwino Tiprasarok khorang tisao lamao achogo, baksa silai romo, wngya khe ba baksa khe thamchi phaijago. Tini chwng norok nukkhna, Kendra Sarkar, Tripura Sarkar, tei chini Tipra Motha agreement wnglaikha, tripartite agreement wnglaikha. Wnglaiwi hamkrai khailai sinai phaidi, age je wngmano wngkha, abo bul wngkha. Tabuk kwtal khe yapri selai sinai, norokno mungsa kebengmung tonwi glak, norokno bahaino kupulung khai rinai, norokni hamkrai bo dakti dakti tubui chwng rinai hinwi gosema bai tini bo norok nukkhna, chini cabinet minister khoroknwi sopot grohon khaikha. Chwng hambai ma yapharo Bharatni Pradhan Mantri Modi ji, tai Home Minister chini Amit Shah ji, tai oroni Mukhyamantri Doctor Manik Saha ji, tai chini Maharaja no to tai saino lab kwrwi, bahai khe hambai rinai, tai chini minister no bo hambai ma yapharo, jotoni pore bobo agreement no thongjak. Hingkhe tabuk bahai khe teibo kodok khai chini Tiprasa amchaino hamkrai khai manai, abo se chini chaitokmung. Sir.